nama saya Muka Khafifah. Saya bertugas di ruangan ini dari pukul 7 sampai pukul 2 siang. Di sini saya akan melakukan fisioterapi dada dan badan efektif. Tujuannya agar mengeluarkan dahak dalam tubuh ibu. Apakah ibu bersedia? Ya baik, sebelum itu izinkan saya untuk mencuci tangan ya ibu. Yesus. Andre, obrigado. Ibu, saya izin untuk menepuk dada ibu ya. Yuk. Ibu. Ibu. Ibu, tangannya ibu. Baik ibu boleh duduk sebentar. Saya mau menepuk bagian punggung ibu. Terima kasih ibu. Baik ibu boleh duduk sebentar. Saya mau menepuk punggung ibu. Yesus. Mari saya bantu. Kakinya anak ibu. Saya mulai ibu. Maaf ibu. Oke ibu. Baik ibu boleh apa untuk beropsi. Baik ibu, di sini saya akan apa? Baik ibu, setelah ini ibu mengikuti instruksi dari saya ya. Ini ibu pegang bantalnya, dipeluk ya ibu, seperti ini. Di sini saya juga akan menaruh ini di depan ibu agar ludah ibu nggak kemana-mana ya bu. Jadi sebelum itu, ibu nanti kalau buang ludahnya mau sendiri apa dibantu? Dibantu, Sus. Oke, baik. Baik, ibu ikuti instruksi saya. Tarik nafas 3 kali, nanti
Saya hitung 3 detik, langsung buang ya Bu. 1, 2, 3 tarik, buang, tarik nafas lagi, 1, 2, 3 buang, sekali lagi Bu, 1, 2, 3 buang. Ya, baik Ibu. Maaf ya Ibu. Baik, maaf ya Ibu. Ya Ibu, maaf saya nanti setelah ini tinggal berbaring ya Bu. Saya jangan mengabaikan. Ya wes, maaf Ibu, setelah ini Ibu berbaring ya, tapi terlebih dahulu saya bereskan ininya dulu ya Ibu. Maaf. Bantalnya ya Bu. Ya Ibu berbaring ya Bu. Baik, Ibu, apakah sudah nyaman? Saya izin untuk menaikkan tempat tidurnya Ibu. Yesus. Ya baik, apakah sudah nyaman Ibu? Sudah sus. Iya. Ibu ikuti instruksi dari saya lagi ya Ibu. Tarik nafas 3 kali, nanti saya akan memijat punggung Ibu. Ya. 1, 2, 3 tarik, buang. Lagi Bu, 1, 2, 3 tarik, buang. Sekali lagi Bu, 1, 2, 3 tarik, buang. Sebelahnya Ibu, 1, 2, 3 tarik, buang. Lagi Ibu, 1, 2, 3 tarik, buang. Ya, sekali lagi, 1, 2, 3 tarik, buang. Ya, sekarang saya tinggal tunggu Ibu ya. Ya, baik. Ya, baik. Baik Ibu, saya tepuk punggungnya Ibu. Ya. Udah. Ibu boleh pindah ke posisi awal. Mari Ibu, saya bantu Ibu. Ya, berbaring Bu. Biar lebih nyaman. Ya, saya turunkan tempat tidurnya dulu ya Bu. Baik Ibu, apakah sudah nyaman? Sudah sus. Oh ya, saya izin untuk bercuci tangan terlebih dahulu ya Bu. Yesus. Baik Ibu, terima kasih atas kerjasamanya. Kalau begitu saya pamit ya Ibu. Apabila Ibu butuh sesuatu, Ibu tinggal pencet tombol yang di sebelah kanan. Kalau enggak, wakil keluarga untuk memanggil saya di ruangan ya Bu. Yesus. Ya baik, kalau begitu saya permisi ya Ibu. Yesus. Semoga Ibu lekas sembuh ya Ibu. Yesus, terima kasih. Iya, saya permisi. Assalamualaikum. Assalamualaikum.